Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So sikuthando nesithembu season 9 episode 29. Kushiyeke episode i1 ngoku aphele useason 9. So sabona ke utata uMusa Mseleku ekunye noMakhwela bencokola ke I think bakwi-BNB, and then ke utata uMusa Mseleku wathetha nangento yoba ke uMakhwela ufuna uba abe patient ngento yonke eyenzekayo, akukho lula. Wathi uMakhwela kanangxaki yena usemncinci kakhulu, usekwi-20s, akazi ke inoba mhlambi ngayo utata uMusa Mseleku. And then utata uMusa Mseleku ke wafika nakwipart yoba nabantwana esitsho kuye uba since uMakhwela ekwazi ukwenza abantwana, so fanele uba babenza abantwana ke bebe baninzi. Bendenzile ke ividiyo ngaleyo into. So ke bethunani sesabona enye into, uMakhwela is indeed pregnant. Niyakhumbula senze ividiyo, I think it was beginning of this year, if not last year, uAbongwe efake i-vlog. I think it was beginning of this year. So kula vlog wabonakala ke uMakhwela enxibe ilokhwe brown enesisu esikhulu. Abanye abantu bathi hayi guys inteshe usandobeleka, wabeke phofu sele egqibile unyaka ebelekile. And then ngoku ke ngokutata uMusa Mseleku ude wambuza uba hayibo awukhulelwanga na. uMakhwela ke wabonakala uncomfortable, waphika. And then ke watata uMusa Mseleku kwenza uba kaloku you are no longer sharing i-ovulation tontoni yakho, your ovulation calendar. So xa uMakhwela ke ebenobethumela iintsuku zakhe xa ovulator inoba for uba yena utata uMusa Mseleku ke bazama uba nomntana. So wathi ke nakuMakhwela hayi ngoku siyenza everyday. Tata uMusa Mseleku athi njani kaloku sana ndinesithembu, kutheni ngathi awuva. Wathi hayi wethu singenza na-randomly. So utata uMusa Mseleku zama ubonisa ukuthi abasagadanga nento ya-ovulation ngoku ngoba kaloku sekhulelwe. Watsho ke uMakhwela ngoku ekunye utata uMusa Mseleku waphakama, I think ebeyothatha into yokutya, I'm not sure. Then isisu sabonakala uba ukhulelwe nyani. So ke congratulations bethunani kuMakhwela once again. Abanye abantu bathi ke selebeleke nobeleka umntana oyintombazana again, andiyazi ke ubunyani baleyo into. And then ke utata uMusa Mseleku uthi xa ethetha ngento edibene noba nabantwana abaninzi uMakhwela abe ngathi udikiwe. But then ke ngoku nanku utata uMusa Mseleku evezile uba hayi beshare i-ovulation days zakhe kunye nam. So bathi abantu meaning kwa uMatt inoba bamplana njengoba esithi uMakhwela uba hayi zange bamplane uMatt. So ke kuthiwa hayi sana uyacaca uba ukudala ezifuna ngaphakathi and uzixele uba uzovusa umzi qha ke akafuni uzibonakalisa because abantu already sebemgxeka. But utata uMusa Mseleku into egxekwayo ngabantu ngeyoba afune umntana abantu amithele amzalele kodwa usekowabo phaa eMzumbe olwandle bahlala nama-girlfriend abo babhizi bayarenovator. Kuthiwa ngoku uMakhwela bofanele uba nguye osemzumbe elungisa umzi uba ezawuhlala khona, but zizitep kids zakhe ngoku ngolwandle kunye nama-girlfriend abo abenza laa nto. But anyways, enkosi kakhulu ngothi nibukele le video bethunani. Nina njengoba nibona ezi pictures zikaMakhwela, do you think that she is indeed pregnant? Because ke niyazibona nezi sasizikhuphile from la vlog kaAbongwe nazo zibonisa uba ukhulelwe, but ke mhlambi noba akakafuni ukuthi share the news because we all know uba hey akukho nto intle phaa kwesasithembu. People are not happy ngobakho kwakhe phaa. Anyways, Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.